Assalamu alaikum, Soninka lemu, Soninka mugano, lellen do xeeri, lellen xubarun fay ke, o gi bangandin xadanga, gelle tele murabitun xubaru loraqe. Mauritanie jamaane ɲimmanke Wul Ghazouani a do o kunŋa Ibrahim Mukhtar Sarr kunŋa i diya i di kittun kinime nantaxu do me e kunŋa Ibrahima Sarr kunŋa anniyan kubeni ga maxa a do fereni kubeni ga maxa do arayu a kata i su walla a wure. Ministre kebe ga sikki golli golle e ndanga kunŋa a do meccun xaranŋunde e ŋa kunŋa a kata a bangandini lenki i kotanga. Chômage kebe ga jamaane ŋa kunŋa a gedi golle kebe terendi lendun jaxa kunŋa a di i xanne e ŋara kati homme d'affaires ni ŋa nanti lenki kotanga i na fayi i na a fanka n faba. Fédération kebe ga sikki kunŋa gelu xodan karanga i kata a bangandin kunŋa lenki kotanga Mauritanie kippu kebe gen murabitun kunŋa nanti awo o kappa sappa a tummundenga a kunŋa gelli i kunŋa Afrique ndundenga walu te kebe gan xawantiɲana gelli xodan karanga. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xannenga, i ga gilit xadanga tele murabitun xubarun po fanangeni kebe kunŋa Mauritanie jamaane ɲimmankenga. A ger Mohamed Wuld Cheikh Ghazouani, o na a bangandi xadanga a do o kunŋa parti d'entente kata taxun kunŋa xo parti kebe geni xaron kefi ku do kitenga a do démocratie nga a do parti kebe kunŋa a geni i kunŋa a ga sikki gelle kurumbaxunden kara nga kunŋa a do parti d'entente o kunŋa a yimmankaxu unga Ibrahima Sarr, Ibrahim Mukhtar Sarr maxa nga kunŋa i do Mauritanie jamaane ɲimmankenga i taxu do me ku do na masala a do me kunŋa lenki kotanga jamaane ke a ga moxo kebe gelli i politikin karanga a ga alhala a kebe. Ken noxonga a ke Ibrahim Mukhtar Sarr a kata a kunŋa fatan fancindi gebe e kinne kunŋa a ga tengene politikin karanga a suntuxo baranton politikinga a do lenki kotanga i ga a fayini i kunŋa i ga fereni kubeni i walla bara anga kunŋa ku do o kunŋa i ga katana mi mukku moxo o kebe e kunŋa. O na a bangandi i xadanga a kunŋa i ti i kebe geni i dialogue nga kunŋa ma i na kenya a wara baranga, i na dialogue ke a wara baranga, a na ɲi kunŋa parti politique ni ku barantonga a do i su na kata i kittun kinnime i na taxu do me i na a fayi i kunŋa ma i wume bancuru nkitta. Ken noxonga partin ku beni gedi i kittun kinime e kunŋa i do o fankange taxu o kunŋa o na a bangandi xadanga Tawasulu partinga kunŋa a do kunŋa xa do xaron kefi ku do jamaanenga a do o degeyenga a kane kunŋa a do xaron kefi ku do kiten do démocratie nga a do parti kebe ga sikki gelli kurumbaxunden karanga i do jamaane ke yimmankengi i taxu kunŋa a do o sordantanto o kunŋa a na ɲi i ga a parlement noxo nga. O na a bangandi i xadanga kunŋa i kata a taxunu do me moxo kebe e gan xawanta a kunŋa na masala do me, i na masala do me kunŋa na coordination lo me naxanga i xa kata fayini kunŋa i ga ferin kubeni walla a baranga kunŋa a na ɲi kunŋa i taxe ke Mes'ud gem toxo falle a geni i Wuld Bulxer kunŋa a kata a bangandini a ti serbeni do jamaane ɲimmankenge taxu do me xo Ibrahim Mukhtar Sarr moxonga a kata a bangandini a ti lenki kotanga i ga xawa i gedi fere su kutu kunŋa ma i gedi anniya su sigindi kunŋa ma i ga kata me mukku fofo su kamma i kumbaranto lenki kotanga i mi dunŋe lenki i mi dunŋe xumbene i nti do kunfini battenga. I su na i kittuɲa kinime i na me mugu xambane kunŋa i na a kata fini mbagandini i yaxe. Ministre kebe ga sikki kunŋa gelli i xaranŋen karanga Mauritanie jamaane noxo o ŋa kunŋa a do mereyenga a do xaranŋe nsureyenga. O na a bangandi i xadanga a kunŋa i xadi kittun kinime na taxe wara baranga a kunŋa tineni ke e kotanga a do institution nationale kebe e ga sikki gelli xaranŋe en karanga. Ku do nan taxu do me kunŋa i kata masala na tobbe kammanga a geni tobbe ke geni kunŋa xaranŋen karanga do i ga i kittun kinnime e moxo kebe e kunŋa ku sino o filliya xaranŋe nga katana telle e kane moxo kebe Mauritanie njamane noxonga. O na a bangandi i xadanŋa a kun, a na bangandi i xadanŋa kunŋa ken noxonŋa i kata me ɲi xore e deberini kunŋa. A na ɲi lekkolinka kebe ga sikki gelle xaranmoxeni i ŋa i formation nin karanŋa i gemi i toxo o falle e yakunŋa a do o ser dantanto kunŋa a na ɲi i su u ga sikki i gelli xaranŋe en do xaranŋunden danŋa Mauritanie jamane noxonŋa. I kata a bangandini kunŋa i ti xaranŋundano ŋa lenki kota ŋa ma i gan sigi i da ɲa a kunŋa. I na kata ɲammoxon po siren kitta gelli xaranŋunden karanŋa a do xarankonpo ku o noxo o ŋa kunŋa a do lomnu ku u kunŋa xarankonpo ku noxonŋa i na kata ɲammoxo on po o siren kitta kunŋa gelli i programme on karanŋa a do i ɲammoxo o ŋa kunŋa do i dagana liyu ku i na kata korosindu deberini gelli fonnan xawu ku karanŋa a ku do o kunŋa xaranŋe ŋa a ga tallantelle kane moxo kebe, a ga wurugini moxo kebe, a ga semben kitta moxo kebe i Mauritanie jamane ŋa. Ministre kebe ga sikki gelli gollen karanŋa a do meccun xaranŋunde ŋa Mauritanie jamane noxo o ŋa a kunŋa. O na a bangandi i xadanŋa kunŋa i kata taxe xore e deberini kunŋa a do kunŋa, a do o kunŋa kofo kebe ga sikki gelli Mauritanie golli ɲaŋanon danŋa a na ɲi a yimmanke ngeni Zeyne Abidine Wuld Cheikh Ahmed kunŋa i su wan taxu do me a do ministre ke e kunŋa a geni Wuld Sidi Ahmed i kata taxunu do me ku do o kunŋa i na fayi kunŋa xaranŋe ŋa i ga sikki do a ba i na fayi kunŋa golle ŋa kunŋa maman xa serbeni ganti gollini kunŋa i ga i xilli chômeur ŋa i na a fayi i ga i fabana moxo kebe. Ken noxo ministre ke kata a bangandini kunŋa a ti ma i gandi i naxanu ɲaye ti kunŋa i na a sigi i kunŋa sikke su fatama ŋa ku do fonnan xawu ŋa kebe geni chômage ŋa kunŋa ma a wo nawasini maman xa karanten roney Mauritanie jamane noxonŋa. Ken noxonŋa ministre ke e kata a bangandini i kunŋa a ti i lenki i kota ŋa chômage ke kunŋa a di fo gebe ya bonondi lendun jaxaxu ŋa a suntu xo kunŋa ke alxoba a kebe ga a bara a ŋa kunŋa a geni corona ke a kata a bangandini a ta di fi gebe jukkunandi. Golɲaŋano ku kofo ɲimmanke ŋa a geni Zeyne Abidine Wuld Cheikh Ahmed kunŋa a kata a bangandini me ɲiye ke noxonŋa a ti i kunŋa Mauritanie fanka ŋa a geni i geri fini kubeni tefu kunŋa gelli sini danginte ke e kunŋa i ga sikki golli golle en karanŋa a kata a bangandini i kunŋa a ti kun fini kunŋa i gedi i tefi i gedi tefu xureyen kamma a kata a bangandini a ti ma a giɲa fartanŋe kunŋa. Ma ga ɲa fartanŋe kunŋa 6000 fonnan xaye i ga katana munne fene bakki golle ŋa gelli Mauritanie jamane noxonŋa. Ke ŋa na dangi o telle alhoba ke ya a geni coronavirus. Sappa kebe ga sikki kunŋa gelli watte ke e danŋa a kunŋa 20 a do leru naxati su kunŋa ma i ga kata a koyini watte ke a ga siga kebe e gelli Mauritanie nore mumaŋa. I kata a bangandini i ti soro filli kuɲan daga do Alla farunŋa na soro farun toxo simi samene i kata a bangandini i ti 2081 watte ke yille kuɲa a fankana a kunŋa Mauritanie jamane noxonŋa. I kata a bangandini i ti 330 do soro kebe kundi Alla ciganna a mama haqqati i kebe, i haqqati i kebe e kunŋa i gi selle watte e kebe geni coronavirus. Kubeni ku su kum jate kebe wa cangedi kini a su o kunŋa a tongono 20 ke do leru ku naxati legere ɲanoxonŋa. O nda girino ŋa o telle ya ma fagge debe ŋa Nouadhibou. O na a bangandi i xadanŋa ciŋano kubeni ga ken kara i ga baka poro ke kunŋa gelli yeru ya kunŋa i do buttudun sikku ndo buttudun teren dungame kunŋa kudo i ga i sowo yumbela kunŋa i ga a koyini kunŋa suseteni kubeni i di ga gollini i dome e kunŋa i gelli juillet sindi danginte ke kunŋa a 20 do a bane ŋa. Nan daga a wara a kunŋa ut ɲerunŋa yeru i do buttudun sikke e ngame. Yirigi i kunŋa harbisa i yille gollun kurumba xundini kunŋa i tima i haqquɲa. A do kofuma kuku beni i gan xawa i kinni yakunŋa ma i gandi foya kefiya moxo kebe i ga an xawanta. Ken noxo ŋa lenki fajiri ŋa kunŋa i do société ke i di fini tofu me naxa ŋa i kata me mokku kunŋa gelli fagge debe ŋa Nouadhibou. Ken noxo o ŋa kunŋa o na a bangandi xadanŋa i tugadu ŋa a kunŋa keme su an ga na wutu kunŋa i di i karago o kefey kunŋa. Kofuma ko on xa a kunŋa i kata ɲana kunŋa golɲaŋano ku beni i kunŋa i daxinto o ngeni i golɲaŋano siginto geni 2015 o kargi kunŋa ganni en xalisi ke. Serbeni kunŋa a na ɲi i golɲaŋana daxintogu feti kunŋa, kunŋa 2000 kunŋa gannin xalisi ke. O na a bangandi i xadanŋa kunŋa i kata fere gebe kutuni danŋa i kata kofmaq gebe deberni i danŋa a kunŋa gelli poro ke e kunŋa lenki kotanŋa ciŋano ku i xa ga sagene munne fene bakke. Onda gerinonŋa kunŋa ministrin ka kebe ga sikki gelli kiten karanŋa i xa kunŋa i kata taxe walla baranŋa a kunŋa taxe ke kunŋa biro yani kunŋa a na ɲi kun biro o kunŋa i ga sikki gelli demanden karanŋa gelli i kite e ŋa a kunŋa moxo kebe e ga an xawanta. Lenki kotanŋa fofu suwa geni kite ŋa i gan xawanti a kane e terini kunŋa. Lenki i kotanŋa i taxe ke a teŋene e kenya a kunŋa i ga me e demana moxo kebe i ga gollunŋa i ga talla i kurumba xundini moxo kebe do i ga talla i wurgindini moxo kebe. Kudo hadamaren me haqqe nda taqqe ŋa a ga katana sikki moxo kebe a do jamane lomunŋa i ga katana ɲorono moxo kebe a do asu ukunŋa i ga katana kite ke i ga du walla gollu noxonŋa moxo o kebe. Onda girinonŋa o telle kafiya onda kaf o na ti xoda o na a bangandi xadanŋa sine 2021 e kunŋa Coupe d'Afrique ŋa lenki kotanŋa i do dagana liyeŋime kaf kata junjunu nanti murabitunun kippunŋa lenki i kotanŋa aw kappa sappa tummu ndenŋa aw kappa sappa tummu ndenŋa. O na a bangandi xadanŋa a do serbe ga sappa ke kunŋa a gen Tunisie, Mali a do o Gambie. E kata a bangandini kunŋa i ti Mauritanie i kunŋa i sappa ke i xodanŋa i yankatana i yani i joppana kunŋa. Murabitunun kippu ke kunŋa a nda joppe i do Gambie équipe ŋa i yani xodan katta me naxanŋa selle match fillande e gaya, selle match fillande e gaya kunŋa Mali in kippu u ɲaɲana. Fillande selle e sikkande e gaya, selle sikkande e gaya kunŋa Tunisie xa a kippunŋa a ya ɲana sikkande ŋa xaso bane noxonŋa. Kundu ɲani Soninka lemu Soninka xamugano xa gede fofo baga xa kate ɲana noxu su kuwani lenki xubaru ŋa gelle tele murabitun xa kati o bucce xa wara ma o na xa simmandi do xubaru loraqe. Mauritanie jamane ɲimmanke ŋa a do Ibrahim Mokhtar Sarr kata taxun domi a do parti d'entente ku do kunŋa na masala gelle politique ŋa a ga alhala kebe Mauritanie jamane ŋa. Ministre kebe ga sikki geli gollen karanŋa a do meccun xaranŋunde ŋa a do kofo kebe ga sikki geli Mauritanie golli ɲaŋano ndanŋa i kata masalana a kunŋa lenki kotanŋa chômage ke kunŋa a gedi golle kebe terendi Mauritanie lendun jaxaxunŋa. CAF i kata a junjunu i ti murabitunun kippunŋa a kappa sappa tumunde ɲa i ndani xodan joppana kunŋa i do Gambie kippunŋa i yani i karankaro on koyni me. Kundu ɲani Soninka lemu Soninka xamugano xa kata ɲana noxu su xa gede fofo baga kuwani lenki xubarunŋa gelli tele murabitun ken kunŋa harbisa on xa simmandini a nanti i be gana lefi yillene xubarun fayini tan anni i fayini murabitun page Facebook ɲa. Ken kunŋa harbisa o tin xadanŋa o xumbene Alla gana dunŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.